Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Keén asó báiyain, gom asó né? Alhamdulillah, Allaye báiyain añáráre gom raikké. Te onorá keén asó báiyain, dehón né yá? Eilla cúndor cúndor bídiyo ókkol faitam mon hoilé laik gorí, cíyar gorí añár fúañre táiba báiyain. Eilla cúndor cúndor Amerikar mane ki bilding ókkol saitam mon hoilé báiyain laik goríba, Allar wasté báiyain bec bec gorí laik goríba, cíyar maríba no báiyain. Dehón no báiyain, hoilla cúndor zaga. Bec bec gorí Allar wasté báiyain laik maijjó, faille báiyain Allar wasté cíyar maríba. Eilla cúndor cúndor zaga ókkol sai faribá báiyain, dehón né. Toi hoilla cúndor cúndor zaga báiyain. Toi laik goríba báiyain, cíyar goríba Allar wasté. Bec bec gorí laik goijjó Allar wasté. Faille uggúa uggúa cíyar maijjó báiyain. Ennán óiye dé báiyain Amerikar bilding báiyain. Toi sai faribá cúndor mikká, beci cúndor zaga. Macállah, beci cúndor zaga só. Beci hoilé beci cúndor zaga báiyain. Toi laik goríba, faille cíyar maríba Allar wasté. Añár Facebook page ó báiyain laik gorí, cíyar gorí añár fúañre táiba bóli aññí acá gorír báiyain. Toi hon hon zagattún báiyain, toi añár Facebook, añár bídiyo bec bec gorí báiyain laik goríba. Faille báiyain uggúa uggúa cíyar maríba. Toi só, beci hoilé beci cúndor zaga báiyain, beci hoilé beci cúndor zaga. Allar wasté uggúa uggúa laik sai báiyain. Onoráttu Allar wasté uggúa uggúa laik sai. Faille uggúa uggúa báiyain cíyar maríba Allar wasté. Ar zattú gom lage te uggúa uggúa laik diba Allar wasté, faille uggúa uggúa cíyar maríba Allar wasté báiyain. Toi tuáñráre eddúr hotá eddúr hoó asé dé báiyain. Laik goríba, faille báiyain cíyar maríba Allar wasté uggúa uggúa. Te eilla cúndor cúndor bídiyo ókkol faitam mon hoilé añár Facebook page ó subscribe goríba. Toi báiyain laik goríba, faille cíyar maríba no báiyain. Bec bec gorí laik maijjó no Allar wasté. Toi eilla cúndor cúndor bídiyo ókkol faiba de eriya fúinno no báiyain. Eilla cúndor cúndor bídiyo ókkol, bilding ókkol dekíba. Toi laik goríba, cíyar maríba Allar wasté. Toi aró cúndor cúndor zaga ókkol sai faribá. Toi só, iín ó beci cúndor zaga báiyain, beci hoilé beci cúndor zaga. Laik goró, faille cíyar maró báiyain. Allar wasté laik mari, cíyar mari añár fúañre táiba bóli aññí acá gorír báiyain. Allar wasté laik diba, cíyar maríba bec bec gorí. Assalamu alaikum bái, kúda háfez.